Ҩышықәса раԥхьа Аҟәа Алашарбага араион ауааԥсыра имҩаԥыргаз аҿагыларатә акциақәа рышьҭахь иӡбан агәамсамгала араион Шьашьикәар ақыҭан иҟоу аполигон ахь ииагазарц. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара иҟарҵаз ацхыраарала Шьашьикәар ақыҭан ажра дуқәа ҩба 700 кубометр инарзынаԥшуа ижын. Рыцҳарас иҟалаз убри ауп, Шьашьикәар ақыҭан ԥасатәи СССР ахаантәи аҟьамсар-каԥсарҭа аҭыԥ ахьыҟаз убра, даараӡа идуу, сымҩашьозар, 7000 кубометр рҟынӡа иҭбаау, иҵаулоу ажра дуқәа ҩба ихадоу атехникала ижны, акы ус иҟан, акы Гал араион иацрыҵуа аҟьамсар, егьи Аҟәантәи иаарго, нас аҳәынҭқарра ирыдыркылаз азҵаара аӡбашьа, уи ахарҭеит, иацныҟәоит, атехника аауеит, ицоит, икарыжьуеит. Галтәи агәамсам-каԥсарҭа 2 гектарк адгьыл ҭыԥ ааннакылоит, ақалақь 2 километрак иацәыхароуп, аха абраҟа иҳәатәуп уи ааигәа-сигәа ауааԥсыра шынхо. Еилкаауп аҭыԥантәи анхацәа ргәабзиара ишазеицәоу, убри аҟнытә иара иахьаҭыԥу иҟоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Адгьыл аҿы иаанхоз агәамсам амца анакуазгьы ыҟан. Гал араион ахадара ражәақәа рыла, Шьашьикәар ақыҭан иҟоу агәамсам-каԥсарҭа ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иҭәуеит, уи иаарласны иӡбатәу проблеманы иҟоуп. Аҭыԥ ҭәит, ушьҭа агарҭа амаӡам, ааигәа-сигәа 500 метрак, нас 1000 метра рҟынӡа инхо ақыҭа акәша-мыкәша афҩы ҷыда рыжәло иалагеит, ирзымчҳауа иалагеит, ахәыҷы дыҟоуп, аду дыҟоуп, уи нас агәабзиара азыҳәангьы ибзиаӡам, екологиа, ауаҩы, ауаҩԥсы иԥсы ԥигоит, аҳауа цқьазароуп, ачымазаҩ дыҟоуп, абырг дыҟоуп. Нас, хымԥада, Гал араион ахадара, ахада ихаҭа Кәасҭа Ԥилиа аԥхьа дыргылан, ихантәаҩцәа зегьы еизаны абри ааигәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа убри аҭыԥ аҿы ицахьеит. Абри даараӡа иаарласны, доусы зегьы ишырзыманшәало, иахьынӡалшо ирыӡбарц азыҳәан аҭыԥ алхын. Акомиссиа ари апроблема аӡбаразы агәамсам-кажьырҭа ҭыԥ рыԥшаахьеит, иара ақалақь 5 километрак иацәыхароуп, акәша-мыкәша аӡәгьы дынхаӡом. Аха иазгәаҭатәуп, агәамсам-кажьырҭа ишахәҭоу аҟаҵаразы имаҷымкәа ахарџьи атехникеи шаҭаху. Абраҟагьы иҳәатәуп, аполигон ҿыц аргыларазы иахәҭоу аусурақәа иаарласны ианымҩаԥгамха, ашықәс ҿыц анаҩсан агәамсам-кажьырҭа ҭыԥ ҟалаӡом. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит, Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭа аҳаблаҿы абзазаратә црыҵқәа рзы аполигон аргылара шыӡбаз. 2018 шықәса азыҳәан Аԥсны Апрезидент администрациа ахадара аҟынтәи ашәҟәы ҳауит адгьыл алхра азыҳәан, нас агәамсам шьҭаҵарҭа аихыхырҭа аҭыԥ алхра азыҳәан. Ҩымз-хымз рыла акомиссиа, мызкала акомиссиа ԥҵан, ҩымз-хымз рыла ақьаадқәа иахәҭаз еиқәдыршәеит араион, Аҟәантәи аиҳабыра аминистрцәа реизара аҟынтәи ахҭарнакцәа ааны иахәаԥшны еиқәҳаршәеит ақьаад. 2019 шықәса азыҳәан ирыдкылан Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵара рыдкылоуп. 56 гектар абра ҳахьгылоу ақыҭаҿы, Кац иқыҭ, иалырхырц агәамсам шьҭаҵарҭа аилыхырҭа аҭыԥ алхны. Иахьагьы аамҭа ҳахьынӡааихала макьана аусурақәа макьана ишьақәыргылаӡам, иаламгац аусура макьана. Апроектгьы ҳамаӡам. Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭа аҳаблаҿы аполигон аргылара аусмҩаԥгатә ҳазҭагылоу ашықәс азы иалыршахап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Анаҩс Гал араиони Аҟәа ақалақьи агәамсам акажьырҭа уахь ииагахоит. Макьаназы ари аҭыԥ аҿы иарбанызаалак аусурақәа ирыламгаӡацт, убри аҟнытә Гәылрыԥшьтәи аполигон аҳҭнықалақь ацрыҵқәа рыдкылара алшаӡом. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.